þessi áttak og Kristinn tekur hann niður, fær hann aftur samtilinn, inn á teginn. Grétar skallar þetta frá. Káringar sjá við þessu í bylja minnstakosti. Guðmundur hér komin út, hæra minn. Jón Orri en auðvelt fyrir Káringa verjast þessu. Þeir koma hér. Viktor Óskar hefur gott pláss hérna. Viktor tekur hlaupið utan á hann. Já, vel gert. Já, fær hér knöttinn. Og sendir hann líklega hér fyrir. Og Einar. Þetta var Ásgeir Örn. Já, Ásgeir fyrir geðin. Hann eitthvað, hún langar að skora Ásgeir. Það aldrei að vita nema að takist. Ef hún reynir nóg oft, getur það tekist. Já. Það nú bara þannig. Það tippa að náði ekki. Ég ekki að segja að það sé mjög líklegt, en það getur allt skeið. Það bara þannig. Vissulega. Og framarar hér, Jón Gunnar á þennan. Ásgeir Örn. Hvað ætlar hann að gera hér? Já, leysir þetta ágætlega. Það var einhvernig að lesa ágætlega út af þessu. Já, verður svona heldur öflur í hér. Já. Undanfarnar mínútur, Káringar. Viktor, nei, Dóri var ekki komin þetta. Nei. Það er ekki svo galinn hugmyndi á Viktor, samt. Það myndur hér. Spinnir með vinstri fæti. Já, er þetta gulir hanskararnar sem við? Já. Skær gulir það. Þetta eru... Þeir eru gerðið til þess að blinda sóknarmanni þegar hann gefur á móti. Ja, þetta eru vonandi ekki svona auðþátt hanskar. Það ekkert dæmt hér. En Kristinn er þessum ekki. Já, þetta var nú farið í Viktor hérna. Já, já. Þetta var nú aukaspirna, held ég. Viktor hundið hún að með þetta. Já, Kristur þessin. Já, gerðist ekki til þessu. En þarna... Þarna var... Tækifæri fyrir framan. Já. Það sagði ekki hratt. Já, ná ekki nýta sér það. Slöggsendi ekki Almari hérna. Uppþóttar hanskarnir, þeir eru Já, þetta góðir. Svo lítið henni út í fjallag. Já, já, það er grípa ágætlega, virðist vera. Vona sig ekki sábáðin. Nei, það er ekki sábáð þessum. Samtíðlegin. Já, Guðmundur nær honum. Já, Jón Orri hérna með honum úti. Kemur líklega með hann hér fyrir. Þetta er alveg. Arfaslegt. Já, þetta er saga leiksins. Slakar sendingar þegar áreinir fyrir markaðanstæðingana. Já, ég hef trú á þetta skáni í seinna. Já, algjörlega. Við lofum því og hvetjum ykkur til að halda áfram að horfa. Við fáum allan að pottet mörki í seinni, ég skal lofa þeirri. Við fáum pottet mörki í þeirra. Það endar með því, það er vítakefni. Það er vítakefni, ég er að segja það sko. Við fáum mörki. Getur ekki enda þeirri. Nóðum það Bjarni. Er Gunnar, hann ekki hann staður. Og hér kemur fínt hlaup en Gunnar fyrir unna völlin. Og skoti, já, þetta er nú bara... Það er bara ágætist til hún. Já, með því betra sem að... Með því hættulegra. Já. Káringar hafa búið upp á hér í fyrir áleik. Gunnar Jónsson. Skoti lag framhjá stönginni. Já, ágætist til raun. Já, nú styttist í að Guðmundur blási í flautu sína. Jú, hann fyrir að gera það kallinn. Kaffi þyrstu Guðmundur, ég sé það á honum. Já, það er við líka. En við býðum rólegir. Nei. Og hér renn eitthvað eftir, Jón Gunnar. Já. Vinnur boltan. Já, Arnar. Arnar. Já. Sendir hann upp í hotna, þetta er allt óarvitt. Hérna. Þetta er allt óarvitt. Já, já. Við erum að koma með þetta utar. Og virka. En Guðmundur ásætlega komið með flautina í kemman og flauta hér og við ætlum að taka okkur stuttlega hér og staða 0-0 eftir þennan fyrri hálfleik. Já. Boltinn í beinni á sporttv.is með Mílu. Míla, lífæð samskipta. The time of my life.
And I never felt this way before. And I swear this is true. And I owe it all to you. Oh, I had the time of my life. And I never felt this way before. And I swear this is true. And I owe it all to you. Ískápar. Heldur betur. Max. Við þjónum ólíkum þörfum fyrirtækja á öllum sviðum, tökum þátt í vexti þeirra og opnum dyr að hagkvæmu og vönduðu atvinnuhúsnæði. Við erum Reitir, fasteignafélag. Harðviðar Val hefur í meir en 30 ár séð ánægðum Íslendingum fyrir úrvalsgólfefnum. Verslaðu við þá sem hafa reynsluna, Harðviðar Val, þegar þú kaupir parkett. Frá James Cameron, leikstjóra Titanic og Avatar kemur hans nýjasta stórmynd. The Sanctum í þrívít. Mögnuð spennumynd gerð með nýjustu og flottustu þrívítatækni sem völ er á í dag. The Sanctum, frumsýnd 4. Febrúar. Tryggðu þér miða á sambio.is. Haldu augun á boltanum með enn einum. Zero presents The Impossible Made Possible. Kabow! Nice dress you got there. Change your plans, baby. Taste zero sugar, it's possible. Sjónvörp, já, alveg hellingur. Max. Njóttu þess að verað heiman. Heimavörn Securitas. Míla leggur metnað sinn í að vera ósýnileg. Strengir okkar tengjast þó öllum íslenskum heimilum beint eða óbeint með þjónustu við þá sem þjónusta þig. Sími, internet, sjónvarp, slökkvilið og slysavarnafélög eru meðal þeirra sem Míla kappkostar að bjóða fullkomnustu aðstöðu til fjarskipta á hverjum tíma. Míla. Lífæð samskipta.
Halló. Jú, komið sæl aftur. Hér fer síðari hálfleikur að hefjast. Já. Það káringarnir skila sér. Inn á völlin. Já, þeir eru alltaf að vera 11. Já. Eins og í fyrri hálfleik. Já, þeir eru orðnir þá núna. Það það ekki? Nei. Það vantar eitt. Já, vantar eitt. Það ekki Óskar? Jó, jó, hérna kemur hann. Hann lætur býða til sér. Jú, en við vonumst til að hér að fá mörki í dag, eins og við stöluðum að hann. Já. Fyrir hálfleikur frekar bitlaus en ég hef enga trú á seinni hálfleikunum fyrir. Nei, köllum eftir meira aksjóni hér og jú. Hér er það að fara í gang. Það rétt að ítraka enn og aftur fyrir áhorfendur heim í stofu að hérna það var engin framlenging á jafntefli, það beint í vító eins og Kristján sagði hér áðan. Já. Hérna Bjarni. Það ágætt, bara held ég. Jú, jú. Og Gunnar Örn. Já, gekk ekki upp hann það. Og Gunnar. Og Guðmundur Magnússon með slaka Móttöku. Viktor. Skiptir yfir á Dofra. Dofri. Og Arnar vinnur boltan. Arnar svona í playmaker hlutverkinu. Já, já, hann svona hann og það sem hann vill held ég bara. Já, svona frjáls. Og Guðmundur hér út á kantinum. Var þrýningu varnar. Ó, þetta var, já, undarlegt. Ótrúlega tilraun. Já. Það að verið svona nokkrar í þessum leik. Síðar hálfleikur hér nýhafin. Staðan 0-0 fyrir eins og við sjáum við á skjónum. Já. En Jón Guðni. Og með hættulega sendingu Jón Orri kemur boltanum í burtu, beint á Bjarna. Bjarni finnur Óskar, Bjarni aftur, Óskar aftur og Óskar leitar hann að miðina. Já, hér möguleiki. Já, Óskar og hann með skotið henn. Já, skaut hann með hægri. Já, já, ágætis tilraun. Já, fínt sprettur. Góður sprettur í Óskari. Fínt sprettur. Já, mjög góður. En augmundur verða. Kristín, nei. Það alltaf langur, alltaf langur. Það vilt verið Hannes. Ásgeir Örn. Baldur. Ásgeir fer hann aftur. Leitar eftir aðstoð eða hvað. Viktor. Erfið. Það var allan að gera hann. Spurning. Spurning hvort það hafa verið móttakaða sending en Almar. Finnur Guðmundur Magnússon. Hvað gerir Guðmundur? Hann reynir að setja hann á fjær. Já, nokkuð mistæki leikmenn hér. Já, já. Þetta svona komast í gang. Já. Þrjár myndir liðnir að setja á leiku. Allt í róli heit honum að þá. Jón Gunnar. Halldór Hermannstöðar. Nær hann þó hér aftur en þá fá káringar aukaspinnu. Já. Og hver liggur hann eftir? Þetta. Það einhver káringurinn, jú, þetta Dofri. Þetta Dofri. Já. Og fær hér aðlýningu. Sá þjóðu Dofri, slæðir höndum í völlinn og hlýtur að fengi eitthvað högg. Já. Og ristin að sýnist mér. Þú regna með því. Sá ekki nákvæmlega hvað gerðist. Nei, það viltist nú ekki mikið vera hann að segja því en. Eitthvað hefur það verið. Já. Gust Másnir þing. Já, meðan við býðum kannski rétt að minna enn á leikinn hér eftir. Fylkir Valur. Já.
fylgjast með leik KR fram. Fjóra mínútur komnar á klukkunni í seinni hálfleik og staðan 0-0. Jó, við skulum vona að Dofri harki þetta af sér. Já. Það ekki gott fyrir KR að missa hann hérna út af. Já, þeir eru farin að hitta hér KR. Já. Og Dofri búin að vera að spila feikilega vel í þessum móti og bara feikilega skemmtilegur leikmaður. Gæti verið, já, spurning hver kemur inn á. Já, nú þekki ekki alveg þess að ungu stráka hver þeir geta að spila þetta, sko. Nei. En það gerir Rúna Kristinsson eins og er betur já, en múna, við. Já, það alveg. Og hann tekur ákvarðunar hér. Já, Dofri er hér stuttur af velli. Já. Og leikurinn getur þá hafist að nýjum. Hann er stór. Markvörður KR sem tekur þessa aukaspyrnu. Langur. Já, maður reknar með því. Guðmundur Magnússon, Skallar, Bjarni, Einar, Viktor og Grétar. Grétar kemur líklega með nút að hæri bakvörðinn sem Ásgeir Örn sem dettur niður en hann með afleita móttöku. Já. Heyristu verið að kalla á Einar Már Þórinsson sem þá líklegur til að koma inn á. Já. Ég var Dofri, getur ekki haldið áfram leik. Sýnist hann ekki vera að fara haldið áfram. Nei, hugsa að sé ekki sniðið að vera pínan meira í þetta verkefni. Hér það hins vegar Guðmundur Magnússon. Hann með. Já, Almar, þetta erfið bolti en. Já, en hann fór. Og Arnar Gunnarsson. Og. Þeir vilja fá hendi þarna. Ég skal ekki dæmi það. Nei, ég held hann að það væri með höndum. Þeir eru alveg æfir framvarar hérna. Það var hérna Grétar Sigfinnur hendi sér fyrir þetta og komst fyrir hann. En ef hann hefur tekið með hendi, þá var með hendi. Þá hann að bjarga marki. Já. Það bara klárt. Framararnir alveg tríti lóðir hérna. Já, og Þorvaldur allt annað en kátur og lætur heyra í sér hér. Þetta var dauða færi. Þegar maður held að þetta væri að klúðra með sendingunni en Almar komst í boltan og Arnar í dauða færi. Já, hvað var einhvern sofandi þarna? En Almar gerði vel í að vinna úr þessum bolta en já. Og þetta hefði heldur betur í þetta breytt leiknum hér. Og vonandi kveikir þetta aðeins í honum. Já. Það er von mín og trú. En, já, og eru ekki káfæringar að fara að búa hér breytingu. Jú, breytingu, Dofri er búinn í dag. Já, það þó Einar Már Þórisson. Leikmann nr. 19. Þannig að gera sig kláran bara hér. Það sjálfsögðu leikmann nr. 12, Dofri Snorrason, sem hann kemur á velli. Já, vonum að hann sé ekki illa meittur. Lægist. Já, já. Og, já, þetta var stórt atvik hérna. Hvort að Grétar hafi notað hérna hendurnar. Framararnir voru alveg viss. Já. Og sveimir þá, ég held ég að hafi notað hendurnar. Já. Ég bara. Ég sá ekki betur. Tristi mér ekki til að dæmi það. Nei. En það liðið og Guðmundur tristi sér heldur ekki til að dæmi það. Þannig að spurning hvort að sé ekki bara rétt. Nú erum að treysta á honum. Spurning. En Jón Gunnar vinnur hérna skallaboltan. Einar Bjarni. Já, gerir þetta ákvæmlega Einar með flottan bolta. Hvernig er ráttar hérna, ekki? Jú, hann er ráttar. Flottu bolti á Einar hérna. Sett hann í svæðið. Þar sem hann á að koma. Já. Einar Már er að koma hérna á vinstri kantinn og Ásgeir Örn er dottinn. Já, dottinn í hæri bakgrunn og Viktor á miðuna. Það eru færslur hér. Já, skiptingum og meiðslum fylgir oft færslum á liðinu. Staklega það sem þunnskipaði bekkurinn, svona tildurlega. Já, já. Og hér Bjarni, einn á auðsjó. Bjarni Guðjónsson, hvað gerir hann? Setur hann út. Ásgeir hér með fína möguleika en. Ó, hann með fyrirgjöfuna. Já, hérna hér. Einhver kallaði þetta nú íslensku fyrirgjöfnir. Já, heyrðu það hér í leikli. Sveimir þá. Geti bara verið rétt. Okay. Já.
En, og kannski frekar við þegar pottin og langur en þetta var nú eiginlega bara ja, ég bara misefnað segjum ekki meir þessa fyrirgjöf og þessi fyrir loftið já. Og það innkast jú, það víst þannig sem kvart reglum og Jón Orri finnur Kristininga já Kristján sterkar en Gunnar ja, er haft Gunnar Örn í vasanum þarna Kristján og Jón Guðni. Ótrúlega gott miðvarðapar sem framar að eiga. Já. Káringar hefði vilja hafa Kjartan Henry eða Guðjón og jafnvel báða þarna inni. Hér að Halldór Hermann. Já, gefur ekkert eftir Halldór Hermann. Ekkert á þetta. Ég held að þetta sé hárrétt. Hann dæmir ekkert. Það var eins og Áskeir hefði verið að stinga sér til sund þarna. Þannig að þetta. Halldór Hermann gefur ekkert eftir heldur áfram. Hann í rauðan döðan. Og framar að taka þetta innkast. Já, án þess að mega það. Já, já. Þeir eru ekkert í því. Nei. Samkvæmt Guðmundi, dómara. Káur engar eða innkastið. Sam Jón Guðni kemur líklega með að langan hérna upp í fjær nei. Hætti við Kupaka Jón Guðni á það til að þrjum honum hérna í hotni fjær gerir það mjög vel Baldur og Bjarni hér fínt tækifæri fyrir KR Jón Orri leysir vel úr já, vel gert hjá Jón Orra hérna já, varna með liðana spila vel hér í dag Leist úr því þeim stöðum sem upphaf komið. Í reyð þeirra Grétar Sigfinnur. Hvað ætlar hann langt? Ná, hann lætur Óskar hafa hann. Óskar en Kristján Hauksson sér við þessu. Já, vel, gerir vel. Eina þarna í einhverjum vandræðum. Ná, orðna fyrir pýta. Og framar hafa betur. Guðmundur Magnússon. Jón Orri. Setur hann upp á Kristinn Inga. Baldur Sigurðsson er sterkari og Já. Gerir þetta vel Baldur Nei, Arnar nær Nei, boltinn út af Þetta Arnar væri að komast hann í boltann en Náðu ekki sendikunni Já, hann fyrir mig báðar lappur undan sér Grottaralega þessu tæklingu Og slapp með skrekkin Já, fór ekki í neitt svo sem. Nei. Maður hefur nú alveg séð flautað á þetta samt. Já, jafnvel spjald. Já. Það var svona tilraunin. Feikilega vekkert þegar Einar hérna. Já, Einar spila vel. Já, hann gerir ekki nógu góð sendið kannan. Já. En Halldór Hermann heldur áfram. Kristinn Ingi með honum hérna úti. Já, hann láta hafa boltan. Já. Hann finnir Arnar Gunnlaugsson sem með skemmtilega sendið ykkur Almar. Þetta hlýtur að vera vítaspyrna. Hann sparkar þarna í Almar og Ormarsson. Þeir eru vitlaus. Já. Fór hann ekki þetta í Almar hérna. Þetta held ég að vera víti. Já. Þetta var klárt. En hvor eru þeirra Þórir? Stóru atriðin ekki að falla með fremur hér. Gunnar flaggar í hot. Og þarna sýndist mér að vera brotið Almari. Jú, ég held það. Káurinn kann búin að sleppa mjög vel tvisvar. Já, og fær hér. Það þetta getur ekki dýrt. Jón Gunnar sem er að fá hérna gult spjald fyrir mótmæli. Já, já, Jón Gunnar á ekkert að vera að mótmæla þessu. Hefur ekkert uppur í því og Gunnar þarna á baráttusvæðinu á miðinni og þetta geti komið í baki á hún síðar. Það bara þannig. Já. En samtilegðin tekur hann stutt, Arnar Gunnlaugs, aftur á Sam. Kemur líklega með boltan fyrir. Samtilegðin kemur boltan fyrir og... Já, þetta marsbyrna. Já, fór að Jón Gunna þarna og aftur fyrir. Já. Að ég held, skiptið svo sem engi máli. Framarar hér öflugir og getur hæglega verið komin með fórustuna. Já, hann að byrja teki völdin hérna setni áleik. Já. Þoraldur hefur greinilega sagt eitthvað í sína manni áleik. Og Viktor Gunnar Örn. Óskar með honum utan á Óskar fær boltan og setur hann hann augmyndir. Já, þetta var svona... Myndavela markvörsla að bestu gerð. Þetta var flott.
En fín sóknir KR, þeir geta refsað, það alveg á hreinu. Já, allt galopið hér, 0-0 er staðan. Mun fjörugra hér í síðarhálfleik. Það Óskar sem að spinnir. Já. Og myndur með þennan. Já, já, ef myndur búin að vera gífulega öryggur. Þá tekur Kristín á rás, er þarna eins og vel uppið hestur. Þetta ekki galið. En boltinn barst ekki til hans. Bjarni, hvað hann að reyna hér finna Gunnar Örn? En, jú, Gunni með þetta á hreinu. Og keyrir þarna Aron Bjarki í bakið á Arnari. Þetta bara gult spjald. Já, hefði getað verið það en já, alla var svona. Guðmundur sleppir honum. Já, já. Það svo sem ekkit möst að gefa gult hann. Nei. Það eru framarnir sem að fengið spjöldin í leiknum. Jú. Það var Guðmundur Magnússon hér í byrjun leiks. Hér að, já. Nutta í Hannesni og svo var það hér Jón Gunnar. Já, samt tilnæm fikk líka í fyrirleik. Já, það eru komin þrjú að framara. Já. Það í lagi, svo lengi sem að þeir fá ekki annað gula. Voruð góðir. Já. Framara allt annað en sáttir hér með dómgæsluna. Já, já, ég skil það vel. Já, og... Það var eitthvað til þessi smá sendi. Það er að fá vítaspinnu þarna, jafnvel tvær. Annarkvort skiptið allavega hana. Já, alveg örugglega þegar Almar var býtunum við og hér er... Þetta er eina Bjarni að kasta boltanum í burtu. Og... Það sleppir með þetta. Já, já, þetta ánáttúrulega bara verið guldspjald. Ef hann er að gefa guldspjald fyrir mótmæli og slíkt, þá þetta bara verið guldspjald. Já, já, hann verður að... Hann var samkomin sjálfur sér. Já, Guðmundur sleppti þessu. En nú tónkjæsluna í bíli, hér er það framvarar. Kristinn, snýr. Kemur ekkert út úr þessu honum. Ekki nógu vel gert. Ná, Jón Guðni stoppar Óskarna. Hún káur engar reyðingast í. Hér er tvöfjöld skipting í vændi með fram. En Býðum aðeins með það, Óskar með boltan, setur hann yfir á Einar og hann er rangstæður og hann klúraði hvort þið er, en? Já, gett fyrir að vera rangstæður bara, vissi hann skoðið svona framhjá. Já, já. Þetta var ekki vinna og vel nýtt. Rangstæður alltaf. Hlynir Atli Magnússon og Tómas Leifsson eru að gera sér klára í framliðinu. Já. Það verður spurning hverja hann tekur út af, en? Það verður frólægt, hér er Kristinn Ingi. Já, ætli hann fari ekki út af. Það er ekki ólíklegt. Arnar, Halldór, Jón Gunnar og Halldór. Framarnir Lílegir hér, Almar Ormarsson. Já, seta hann Almar, já, vel gert, góð sending. Hvað gerir hann? Það vinnur hotspinnu. Já. Jú, hann vann hana. Og það Sam Tillen sem trýtlar í út á hotfana til að taka þetta. Nú maður fá hann bara í stuttan frá Almari, jú, jú. Og þetta er bara skotið, ekki? Jú, þetta er fínt færi, en já. Skotið er aldrei líklega, það var að leiðinni fram í allan tímann. Já, vant að það er stilla miðið. Já, smá kraft í þetta. Setja hann hann í skeitiðina, það getur verið erfitt. Já, ætla að snutta hann svona. Með snúningnum, en það ætti að vera mjög nákvæmur. Snutta með snúning. Ekki voru þannig. Jón Gunnar vinnur þetta ekki, Baldur. Nei, framarnir er ákveðnari hér og eru líkleri. Já, þetta er bara þetta. Eins og staðan er núna. Já, við erum búin að miklu betri inn í sinna. Já, algjörlega. Og Guðmundur er búin að færa síðan yfir. Já, við sendi Gunnar á Kristinn Inga. Sjáum hvað hann gerir hér. Og sendi ekki fyrir. Og þetta er langbesta fyrir ekki Kristins í leiknum. Já. Og hún er ekki búið, Arnar. Almar! Og aftur, nei! Það er ekkert á þetta. Góð vörn hann af Grétari. Já, já. Feikilega vel gert. Hendi sér hérna háréttum tíma. Framarar eiga þennan. Framarar bara mikið ákveðnari hérna. Já, já. Verðskulda fórustuna.
En staðan það 0-0. Þeir hafa enga fórust. Nei. Það rétt. Nei, það ekkert að verðskulda ennþá. Telur ekki nema tuðran sé í netinu. Já. Jón Gunnar. Vel gert. Og finnur Kristín Inga og hann reynir. Já, það svona... Ömulegt skot. Já, þetta segja það bara að Kristín Ingi þarf svona að vinna í taka rétt ákvarðanir. Skulum ekki vera að færa þetta neitt. Nei. Það var bara hörmulegt. Bara þannig. Hallaði sér ekki við boltan. Kristín Ingi átti fína að spretta þarna upp vinstri kantinn á hann og kom boltanum fyrir og minna engu að Arnar Gunnlaugsson hefði komist í boltan. Kom hann að loksins með fína fyrirgjöf og hér eru það káningar að hefði geta senda hann í laupið á Gunnari. Það verið spennandi. Óskar. Já, Óskar með skotið en já, það var eitthvað þessu. Fullaðu allt. Og enn það Kristín. Já, já. Grétar, hann á ekki róið Grétar hann. Nei, nei. Grétar kóngurinn í örni hjá Káar. Það nokkuð ljóst, Hannes. Já, lendur í andra vandna, spinnir út af. Já, já, Hannes ekki, ekki, hann ekki best, mesti hæfileikinn þess að fá boltan tilbaka. En... Nei. Gerði þetta svo sem allt í leið. Já, já. Það skapaði enga hættu með spynninni, það bara nummer 1, 2 og 3. Og hér fyrir Thomas og Hlynur að koma á vettang. Það að segja inn á af bekknum. Já, ég get fullir þetta hér eiginlega. Kristín Ingi fyrir út af henn, en það spurning hver hinn verður. Já. Það Hulín ráðgata. Geti verið Guðmundur bróður hans, vitum það ekki. Sem ekki þarf að spáði með því, hér Kristín. Er þetta ekki hot? Jú, jú. Framarar hér. Ísók. Inn á hotspinnu. Er það Sam sem ætlar að taka þessa? Jú, jú. Kemum við fáum við outswing. Já. Það verður ekki úr þessu. Já, Jón Gunni, setti boltan fram í hana. Já. Við mennum til fyrsta markinu. Já, en... Það líklegra, það búið að vera líklegra allan henni sinna. Já, já. Liðin búin að... Takk að sjá. Framar að vera líklegir. Já, búin að mun líklegir. Og ég hreinlega að skilja það með fórstöðu eins og þú sagðir hennar rétt á hann. Já. Og... Ásgeir Örn. Hinn Óskar Örn. Já, já. Vel gert þið Óskari. Það hann aftur. Já, spurning hvað hann ætlar að gera hérna. Fyrir sjálfur finnur Baldur séu svona í fínni stöðu. Og Einar kemur hér upp. Einar inn á teginn og... Nei, Jón Guðni með þetta hreinni þetta. Nei, Bjarni. Viltu hvað hendi hann fram var að fengu ekki. Einar Bjarni. Það verður ekkert át. Smá hendi. Það er ekki að vera mikil hendi til að sitja átt í dag. Það þarf, jú, það er ekki. Það var örlítið. Já, Arnar Gunnlaugsson. Já. Halldór Hermann. Framar að koma hér. Já, vel gert á Guðmundi Magnússinni, fær boltan aftur upp hóðnið, en rangstæður. Já. Hér gerir framarar með breytingu. Já, Þorvaldur. Já, það Tómas Leifsson sem kemur inn á. Honum. Bara, neða, bara ein breyting í byrjun. Já, já það, er, það er þá... Guðmundi Magnússon. Já. Sem kemur út af. Tómas Leifsson. Já, kemur yfir á vinstri vanginn. Það Guðmundur sem kemur á velli. Þorvaldur er alltaf treysta hraðan. Já, og Almar hérna var í fremstu maður. Það var Almar, Kristín og Tómas.
Fremstu menni á framöru menn Káringar hér, Baldur Sigurðsson. Já. Sterkur í þessari stöðu, hér finnur hann Einar Már. Einar Már. Já, gerir þetta vel Einar. Og Bjarni. Bjarni er skotið, þetta já, hættulegt. Já, já, alls ekki svo galin hugmyndu. Gat ekki verið meira þráðbeint á hugmynd. Það eins og þetta reglustriku bara. Já, já. Já, spil Káur ykkur svolítið dottir niður hérna. Þetta nú sína kafla í fyrir áleik. En hér koma þeir Einar Bjarni. Í áttina Gunnari en Kristján búin að lesa þetta. Eins og svo átt aðeir hér kvöld. Kristján. Já, þetta nú við, þetta inn á. Góð bara til á Viktori. Já, nú kemur hann. Einar, hann ekki rámstæður. Hann honum. Hann að koma með boltan fyrir þarna. Sendir hann nafna sinn, Einar Bjarna. Fyrirgjöfinn og Baldur. Baldur Sigurðsson, Óskar! Hvað gerir hann? Þetta er ekki hæri þarna. Ég ætla að myndi taka skotið alveg. Þetta er ekki búið. Ásgeir Örn og, já. Viktor, þetta er ekki búið enn. Löngsóknir heldur áfram Einar Bjarni. Nú voru hann að koma með góðan bolta fyrir en já. Í fína stöðu Einar. Það vinnur hornið. Já, það að koma þessu bolta fyrir. Einar. 20 mínútur eftir og Káringar fá hotspinnu. Jó, Káringar aðeins að koma til. Svona aðeins. Og það væri nú gott fyrir leikinn að fá mark öðru hvort megin. Já. Framara vil ég ekki fá mark enn núna. Nei. En... En Káringa vilja það. Sjáum hvað gerist Bjarni Guðjónsson. Já, Bjarni sem fyrr að taka hotspinnuna þarna megin allavega. Já. Við þurfum við, þetta er Grétar og Baldur. Baldur. Káringa vilja fá hotna. Nei, nei, ég hugsa að vera ekkert á þetta. Nei. Þetta var flott hotspinna. Þetta ekki alveg hvað eru að byggja um þetta. Já, þetta er hárvægt. Það eitthvað inn á teiknum. Boltinn fyrir áttir í Bjarna þarna. Já, já ég, við sáum þetta ekki alveg nú vel. Nei, Grétar skallaði hann fyrir Baldur. Já, reyndi hjólaspinnuna og úr því voru þeir eitthvað að kvarta. Baldur, hér eitthvað að kvarta við Guðmundum var En áfram með leikinn, Jón Orri tekur innkast fyrir fram. Viktor. Tómas Leifsson. Og áfram með leikinn hér. Haldur Hermann og Kristín komin í afbragðsfæri en Setur hann beint á Hannes. Já, hann lét Hannes ekki hafa fyrir því þarna. Skaut bara í hann. Og slagt skot hjá Kristni. Bjarni Guðjónsson leitar að möguleikanum. Velur að senda út á Óskar. Óskar og Baldur Sigurðsson, nei. Rástaður. Já, hann og Ögmundur náði hann hvort þið Það var svona út á, eins og út á skóla og markvæsla hjá Hannesi. Hann slóa hann svona niður einhvern veginn. Já, þetta var... Í steypuna bara. Hann hafði, þurfti ekki að hafa mikið fyrir því að verja þetta. Nei. Kristín var komin að því fínastöðu. Arna Gunnarsson. Já, situr hann samt til henn. Tómas Leifsson færi hann hér. Við komin inn á Tómas. Já, mér finnst. Já, aðeins að jafnast hér. Já, já. Káveringar að hressast, en hér koma þú. Jó, vinna boltan. Káveringar er aðeins að taka yfir. Já, síðustu mínunar. Ekki seinna vatna fyrir þá. Takk að við sér. Gunnar Örn, nei, nei. Hengur ekki upp. Almar. Tómas. Tómas kemur boltanum á Arnar Gunnlaugsson. Já. Arnar reyna að koma honum. Já. Hann ennþá með hann. Og gegn Ásgeir Erni. Tilbaka á Jón Gunnar. Jón Gunnar kemur honum á Kristín. Og leikur hér auðveldlega eina bjarna á Kristín Ingi. Og hann einnig skotið þarna. Já, já, fínt. Flott til hún. Já, já, mjög vel gert hjá Kristín þarna. Tökum það ekki á honum. Rúnar líklega ekki ánægði með Einar Bjarna þarna, seldi síðla. Já, já, hann búin að eiga okkur sleik samt, Einar Bjarni.
Í vinstri bakvörunum vantar Guðmundur Reyni Gunnarsson. Einan Bjarni var eins og varnamaður sem var að leyfa á æfingu í að snúa. Og leyfi manninum að fara. Já, já, hann brosti ekki rétt við þessu Óskar Örn. Brotið á honum. Jú, jú, á rétt. Þá fá káringar hér einhvern veginn skipting. Og það Hlynur Atli Magnússon sem að koma inn á. Og það Arnar Bergmann Gunnlaugsson sem að fer af velli. Já. Arnar búin að spila 75 mínútur hennan dag. Og Arnar, já, já, búin að vera mikið í boltanum. Arnar búin með sitt og Hlynur Atli kemur inn. Já, geti standi kallinn. Með að við árstíma. Já, já. Það bara flottu standi. Það að spila hér í febrúar, það nú ekki alltaf verið þannig. Nei, nei. Bjarni Guðjónsson. Já, aukaspyrna. Káringa búin að pakka tein. Já. Og nei, nei. Ögmundur. Grípa þennan auðvætla. Káringar að gera breytingu líka. Já. Og það 24 að koma inn á, það engin annar enn. Já, engin hér á skýsluðu, sjáum Nei. Til. Skemmtileg. Þetta með semnaðast aðeins þetta. Já. Já, Tómas Leifsson. Já. Og hann brýtur á skýri klálega. Já, já. Hann dæmir ekki. Af hverju dæmir hann ekki á þetta? Og hér flautar. Furðulegt. Það hotspilna. Býtum við, hér það. Hann dæmir hann að spjalda baldi sig. Já, fyrir mótmæli. Já, ég skil það nú ekki alveg. Var brot, hann stuggaði þarna við á skýri, þetta var brot. Þetta var klárt. Það bara þannig. Klárt brot. Guðmundur sleppti þessu og fram var að fá hot. Nú við. Já, býðið eitthvað með skiptinguna hérna. Já, samt til en. Já, línuvörurinn að koma sig í stellingar hérna. Hann góður í því. Já, hann kominn í þær, réttan stað og skalla frá. Jón Orri, upp í loft, Einar Bjarni, Hlynur Atli, nú getur hann látið ljósið skína hér, Hlynur Atli, en nei, hitti þarna bara fyrir valsmennina sem voru að hitti upp hana. Já, já, nú skipningakáður. Já. Hver að fara velli? Það Gunnar Örn Jónsson. Já. Nú nýju. Og Gunnar Örn er að koma út af. Ég held að Óli Pétur Friðþjófsson sé að koma inn á. Já. Ég held það. Ég alveg pottið til það. Já. Þetta Óli. Segjum það bara. Við köllum hann Óli þá getur annað kemur. Setjum þetta bara Óla. Þetta annaðhvort Óli Pétur Friðþjófsson, Halldór Bóasson eða Torfi Göll Ólafsson. Nei, nei, þetta ekki þér. Nei. Þetta Óli. Hann kom inn á fram í síðasta leik líka. Já. Treysti því. Já. Þú verður bara að gera það. Hann heitir Þóli, býðum að það aðsökunar eða Já. Þetta ekki rétt. En hann hér, já, ekki með þetta númer hér, sem gott. Upplýsingum. Nóðum það, framar hér, samt til henn. Setjum nýtt bringun á Bjarnana. Og Já, Káar átengast. Já. Óli gerir ágætlega. Óli Pétur. Já, já. Og Já. Já, það Hvað, 12 mínútur eftir hennar sem fyrir áleiku? Nei, setni áleiku. Staðan enn 0-0. Já, minnum enn og aftur á það. Það vítakeppni og þetta fer svona ekki framlíking. Ekki gullmark og ekki tillumark og ekki neitt. Nei, það beint í vító. Vító. Og það vil ég allir sjá. Já, já. Það fer engi frá skjánum. Nei. En það ekki komið að því en þá framarar megnutinn. Kristján Hauksson. Já,
kemur langa bolta þarna upp í hornið. Í hlinur, jú. Jú, finnur hlin. Sam til en. Tekur sprettin inntek. Það geti orðið ykkur þessu hér. Það gerir Sam en... Nei, það verður ekkert úr þessu. Saga leiksins. Já, montaði lokan ekki hann að... Nú maður fór skilaboð frá Heiðar Geir Júlíusson og gamlum framara hérna. Hann sendir bara áttu köðið til sinna manna. Já. En... Heiðar leikur nú í, já, var það ekki Svíþjóð? Jú, Svíþjóð. B-deildin þar. Hér Ögmundur. Man ekki hvað liðið heitir. Einar Bjarni vinnur þetta. Þetta með Viktor Bjarka og færan aftur. Og... Grétar Sigfinnur. Og... Aron Bjarki. Þetta Bjarni. Settur hann á... Já, Óli eldir þetta. Já, það var ekki einhver að kalla hann Óli þetta. Jó, jó, hann heitir Óli. Það var alltaf fest, flott. Það var á gett. Og Almar Ormarsson. Kristín í fínni stöðu til að fá hann hérna, en Almar ákveður að leita hlýni. Hlýnur. Setur hann út á Jón Gunnar. Og... Hott. Aron Bjarki sparkar þessu bara í hott. Já. Veit ekki hvort hann var að reyna að hitta valsarna sem er að gera flotta ræðingar hérna í hotninu en... Já, hefði nótt að setja þetta í innkast frekar. Já, já. Já. En hér, hér, hérna... Almar? Já. Sam. Já, já. Setur hann inn í, hefði nótt að setja hann út þarna bara. Halldór Hermann aðleitt, en Jón Orri fær hann. Setur hann aftur inn í. Já, káringar á þetta. Já, Ásgeir Örn. Óli og Baldur sig. Og hvað gerir Baldur? Já, Baldur á... Já, finnur Einar Már. Og... Bjarni Guðjónsson. Já. Og Einar Bjarni. Og... Einar Már. Og Káringar spila tilbaka. Já. Langur frá Grétari. Já, já, þetta ekki boltandi til að senda á miðverði fyrir bara... Nei, þetta var dauðadæmt. Áður hann sparkaði hann, held ég. Halldór Hermann. Já, já. Vel gert. Brækur, Halldór. Sam. Sam, já. En, vel gert þið áskerðin hérna. Já. Hann kom tilbaka og hann búaði sólan, en gafst ekki upp. Já, koma framar hér enn og ný. Þeir eru að leita af þessu marki. Sem kemur þeim yfir hér. Halldór. Og Hlynur Atli. Jó, færingastuð. Já. Bróðir Hlyns Hörður núna úti hjá Juventus. Já. Við lóni og rættu Krista. Sjá hvað kemur úti því hjá honum. Kristinn. Framar að vilja fá hotspinnu þarna, en sá nú ekki alveg hvort það var farin ekki. Nú guðin inn á teginn, Grétar ætti að hafa þennan, jú, jú. Nei, jú. Almar ekki mikið síðan síðan hann í loftinu. Einar Bjarni. Einar Már. Og setur hann á Viktor sem aleinn á miðinni. Já, hvað ætlar hann að gera? Viktor. Setur hann í framvara. Já. Aron og Baldur. Og setur hann út á Óskar. Hvað gerir Óskar? Kemur líklega inn á völlinn. Jú, jú. Og hvað gerir Óskar? Hann með... Já, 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 þetta var ágætis til henni. Þetta var Jón Guðni sem stöði hann þetta vel. Vel gert, já, Jón Guðna. Og mættur og... Las Óskar bara þarna. En það eina Bjarni sem að varpar þessu inn. Já. Þannig kom með hann. Stutt eða langt, jú, Finnur hérna, já, vel gert, Finnur Viktor Bjarka. En, já. Já, hann með svona. Auðvelt fyrir Ögmund. Laflösa tilraun. Já, vantar allt, allan þrótt í þetta hjá honum. Vantar bara þróttar. Ha, það er ekki að segja það. Nei. En Almar. Þeir eru ekki að spila hér. Hlynur. Ærinn ástæði. Hlynur með fyrirgjöfina og Halldór Hermann nær þessum. Já, Jón Orri kemur hérna úti. Já, það var spurning hvað það notið hann. Já, já. Og
hvað gerir Jón Orri finnur Kristinn Inga en Grétar gerir vel. Grétar búinn að feikilega góðan. Já, búinn að öflugur. Já. Sem og þessi sem er hér, já. Kristján og Jón Gunni. Já, já. Og Ögmundur, Mæknettinn. Jón Gunni Fjóluson. Langur á Tómas Leifsson og nú geta þér komið hér. Og Tómas þarf að leita tilbaka. Já, Jón Gunni. Já, stefnir allt í vítakefni hér. 5,5 mínútur eftir að venjulegum leiktíma. Við sjáum hvað framar að gera þessu. Kristinn Ingi. Ég bara með fyrirgjöfuna. Ó, hann er beint á hans. Já, já. Almar var þarna, ég held að hann væri kannski aðeins framar. Bjarni. Já. Óli hleypur bara áfram. Engi bolti. Nei, kemur lítið út úr þessu. Þá gáður yngar svona. Það eru ekki að pressa mig hátt. Nei, nei. Svo býða átt þetta. Það með þess að dofna yfir síðan að hraðina minga. Þetta leik með nú bítun og við hér Kristján í vandræðum. Óli með fína pressu og þreyttur og Ögmundur verður að negla þessu. Já, setur hann í... Veit ekki hvað þetta er. Það tæki hann það, já. Þetta er auðvitað hverju hátalar. Það fylgir ekki í sögunni. Nei, nei. En, já, Kristján hann í smá vandræðum. Og Óli gerði vel í að setja hann í þessi vandræði. Já, já, smá kærlis í Kristjáni en þetta er rætaðist. Og... Býtum við, hér er farið í káringin, allavega... Aron Bjarki sem liggur hérna. Já, heyrðum við hann. Já, hann hefur eitthvað meitt. Finna fyrir þessu. Guðmundur ársallega lætur sér fátt en finnast. Jú, tölti þó til hans. Greta setti boltan út á. Guðmundur var ekki á því að stoppa leikinn. Nei. Boltan var út á og þá... Já, fáum líklega hér einhvern uppbótartíma. Sem að Dofri Snorrason meitist hér á hann já. Og nú það Aron Bjarki Jú, já, ég hugsa hann jafnis á þessu Já, já en, Smá högg og vont fyrst en Fróld að sjá hverju Guðmundur bæti við Já, 3-4 mínútur Já Búið að líta skiptingu þannig sér sko með að venjulega í þessu Og við Grunin þetta bæði lið ætla í úrslit Vandar hér, fjórðardómara Vandar upp á umgjörunni á KR Nei, nei, þessu Og klukkan stöðvast þér í 45, hann hefði bara fylgist með þessu. Áfram. Og Óli. Setti boltan bara út af. Já. Ögmundur. Með langan bolta. Með Grétar. Grétar, það parkir mörgum boltum í loftinu hér. Jón Gunnar, já. Já. Veit ég hvað Jón Gunnar ætla að gera með þessa sending, einhver snúnings utanhúta sending. Já, það er svo erfitt. Full erfitt hér eða Bjarni Guðjónsson. Kemur líklega með henn út hér á Einamár. Vel gert ég að Bjarna. Þá voru Einar, já, einn og einn bara gegn Orra. Og Einamár fyrr. Já, Orri, Jón Orri heldur í hann hana. Og Viktor Bjarki, hvað ætlar hann að gera? Tilbaka og Aron, sem er lagi með hann. Já, já, Óskar. Óskar leikur sér aðeins. Það er ekki leið að þetta. Hvað fyrir langt? Klappa boltanum Óskar. Það er allt og langt þannig. Það er löngu búin að gefa hann. Það er engin stað að það er að leika sér það. Hlynur Atli. Já, getur staðið hér. Hlynur Atli. Nei. Sama með Hlyn þarna. Æ, hann dæmir, hann dæmir. Já, þetta var nú lítið. Þetta var ódýrt. Já. Sérstaklega í ljósi þess sem Guðmundur hefur búin að sleppa hérna nokkrum atvikum. Já, já, tvær mínútur eftir að hafa venjulega leiktíma. Það er ansi út í aukaspyrna. Verður að segjast. Þessi aukaspyrna fékkst bara í tækjari. Já. Ekki dýrar í búða allavega. Það er búin að skrifa hérna niður. Nei, nei. Jæja, bara úr safninu. Og framarar hér. Gamla góða. Aja. Almar tekur þetta. Hann með sendinguna fyrir og... Já, Jón Gunni misti á hann með það. Já, hann muna ekki miklu. Jón Gunni leggja langur og... Hvað er hann gera hér? Býtum við. Er það Tómas Leifsson? Já, hann er að fara að spjálda Tómas. Já. Tómas hann eitthvað. Ekki veit ég fyrir hvað. Hefur sagt eitthvað. Já. Ég Guðmund Ásall og Guðmund Ásall. Hún líkar ekki rosalega vel við. Hann er ekki hrifin að því þegar er verið að mótmæla Nei.
Þetta á hann ekki að vera hrifin að því svo sem. Nei, meðan aðeins. En spurning samt hvort anda, með því að... Telli ég bara þrejum og gákvist þessi ekki bara búið. Já, það víst einhver... Vantar stundum hjá íslengu dómurinn á mínum mati. Við erum kjönda að þverð. Einhver staðar. Einhver staðar heyrði ég að menna þetta telli bara tíu. Gákvist að allt var ekki örulegt. Nóum talningar í bíli. Hér eru við fylgjast með leik Káur og Fram. Og það lítið eftir. Jó, jó. Og allt að stefnir allt í vítakefni stefnir allt í vítur og það eitthvað mikið að gerast bara spenntir eftir henni ég hugsa að það eitthvað mikið að gerast ef liðin ætla að skora hérna já, það eru ekki líkleg en það eru eitthvað smá tími hér eftir klukkan að sigla í 45 já, framar að fá aukaspinu og það var að uppbóta tíminn sem lifir já, það þrjár fjóra mínútur held ég Já, nú Guðni tekur þetta snöggt, Kristín. Einn og einn og eina bjarna. Já. Bara taka hann á hann, með hraða á... Já, Halldór Hermann. Almar með, já, já slappa móttöku, en fær hann aftur. Og ætla að fá hann aftur frá Kristni þannig, en Bjarni Guðjónsson setur boltan út af, fín pressa hjá Kristni, hann gafst ekki upp. Já. Framar vega einkast. Við ætla að reyna að klára þetta hérna. Það það Kristín sem tekur þetta, jú. Jón var að býðu bara. Og hann ætlar að koma með langan. Já, hann spurning hversu langt það verður. Já, Bjarni ræður þetta. Og nú koma káringar í skyndisók. Nú koma þér. Íttu nú við, hér Óskar. Já, þeir eru þrír hérna. Það Óskar. Hvað ætlar Óskar að gera? Já. Setur hann á Einar Bjarna, nei Einar Már fyrir ekki. Einar Már það. Það setur hann út á Bjarna Guðjónsson og Bjarni á skýtur. Minstri fótinn og það var ekki úr þessu og dauða dæmt þegar hann fór yfir á hann og Tómas, hann ekki rangstæðar ég held nú að hann hefði verið rangstæðar en Aron reyndi að spila hann út gekk ekki Tómas og Tómas kom inn upp að endalínu og þarna var smá hætta engu almar næði það talsver hætta bara þetta var velgert til Tómasi labbaði þarna fram hjá Varnamanni Káir og... Já, var þetta ekki Ásgeir Örn? Jó. Nei, þetta var Aron Bjarki. Aron Bjarki sig. Já. Já. Framarar hér, freista þess að skora í blálókin, samtilegin og... Boltinn inn á tegjum. Það eru til Jón Gunnar snúa hérna. Já. Framararnir ætla að segja þetta. Já. Þeir eru allavega að fá meiri áhuga á því. Þeir eru Jón Gunni Fjóluson. Kemur boltan á fjær, Kristín Ingi, og hvað gerir hann? Skallar hann fyrir, Jón Gunnar, Hlynur, Almar, já, Hljón Orri, og Kristín fær hann, og Einar Bjarni stöðar hann, og hann setur hann tilbaka á Ögmund, og Ögmundur setur hann glatla leið, og hann Ásgeir Örn kemst nætt. Jú, þetta Ásgeir sem kemst. Já. Hann fer að stýtast í þessu hérna. Káringa vinnan. Baldur og Óskar. Og Óli í hlaupið en Óskar. Já, bara og lengi og tapaði boltanum. Já, bara fer alltaf langt. Hann á bara að gefa boltanum, drengur. Já, gera þetta fyrir. Já, já. Þetta búið að svolítið sagaleiksins. Já, og Almar Ormansson. Hann getur búið eitthvað til hérna og... Hann Ara. Rangstæður. Já. Hlynur Atli. Það var klaufalegt hjá Hlyn Atla að vera ja. Ekki réttaður. Hlynur hérna. Með alla línuna. Þetta var að spila betur á þessu. Baldur Sigurðsson. Káringar ekki hættir hér, jú. Jú, er þeir eru hættir. Þeir eru hættir. Það var að fara að flauta þetta að drengur. Tómar. Já, hér gerir það. Já, 0-0. Það er vítaspinnikeppni. Gott fólk. Já, svo það sé á Kristall. Það eru vítakeppni framundan. Í leik Káur og Fram. Og liðið sem sigrar, það sæti í úrslitaleiknum. Ætli leikmenn liðan að ná að skora úr vítaspyrnum. Já. Ég tippa það. Við förum í smáhlé. Já, örstutt.
Jú, komið í sæl aftur Kristján og Valur Ingi með ykkur ennþá og minnstakosti að þóla okkur ögl lengur Það komið að stóru stundin í þessu leik það vítaspyrnu kenni og við ætlum að leikmenn ætlum heldur ætla að útkljá þennan leik Já og við erum fróðleitt hverjir taka vítaspyrnirina Það komið á reynt og nú bara verið að kastu upp á líklega hverjir byrja Já, spurning, jú, þetta búið ákveða mark sem þetta verður í og markverðinni rótni klárir. Góði fjalla búin að vera saman nokkur ár, Já. Þjálf markmanns teimi. Já, við tekjast vel, Ögmundur og Hannes. Það káringar sem að byrja og það Bjarni Guðjónsson. Sem Já, hefur nú tekið nokkrar vítaspyrnar, Bjarni. Jú. Feikilega örugur, hefur ekki segja það Jú, hann það alla jafna Jú, jú Fáðu hér fyrsta marki í þessum leik? Það er spurning Bjarni Guðjónsson gegn Ögmundi og Bjarni skorar öruglega Já 1-0 fyrir KR Gríðarlega örugt Örugt hjá Bjarna 1-0 fyrir KR, það komið marki í leikin gott fólk Já En það Sam Tillen, vítaskytta framara sem ætlar að... Já, bestu spynumennir eru fyrstir. Já, já, það ríka bara. Já, þeir sem eru alla jafna vítaskyttur. Já, já, það eðlilegt. Sam Tillen, gegn. Já, Hannesi Þór Halldórssyni. Rétt það. Og hvað gerir Sam? Og hann skorar gífulegt öryggi. Já, það verjan ekki þarna. Nei, nei. Klárt mál, samtilegni hjá maður. Hannes vissi hvert það myndi skjóta en þetta var bara alltaf góð spynna. Já, hann var há og mjög erfiðið regnar. Há komið að Baldri Sigur sinni. Og... Já, Baldur. Já. Baldur Sigursson. Og... Hvað gerir Baldur og hann skorar Já. Öruglega Góð víti hérna sem við búin að fá Já, þetta 2-1 fyrir Káir Allt pott hérna enn sem komið Já, Jón Guðni Fjólufsson trýtlar að punktinum Aha. og ætlar að freysta þess að jafna fyrir framan Það þýðir bara eitt að styttist í einhver klúri Já, það klúrar einhver í kvöld, það verður pott hérna Heldur það, já? Já, það bara, þetta ræðist ekki annars Nei Jón Guðni Fjólufsson gegn Hannesi og staðan 2-1 fyrir KR og Jón Guðni og Hannes ver hann ver þetta virkilega vel varið á Hannesi já. Það var alveg nýr í hornið og Hannes var mættur já, svo sem ágæti spynna hjá Jóni Guðna vantaði svona aðeins meiri kraft kannski Hannes heitur, hann var í boltanum fyrir sann til henn líka hann var í réttu horni hann var búin að lesa þetta þekki náttúrulega þessa leikmenn inn út algjörlega Gæti haft eitthvað að segja, já, ég það veit ekki. Já, það alveg öruggt og Hannes. Það Aron Bjarki Jósefsson sem ætlar að spynna fyrir KR og hann getur komið KR-ingum í þægilega stuði. Það miðvörðurinn, já. 3-1 getur hann komið KR-ingum í, ef hann skorar. Aron Bjarki og hann skorar örugglega copy-paste af vítinu frá Bjarnar Guðjónssyni. Nákvæmlega sem ég ætla að segja, þetta var öruggt Ögmundur. Hann þarf að fara að hitna í markinu. Já. En fyrst þarf Hlín, er ekki Hlynur Atli? Það Hlynur Atli sem ætlar að taka þetta. Já, nú verður hann að skora. Já. Það bara mjög einfalt. Það bara möst. Annars getur bókað bara nátt út úr þessu. Já, það bara þannig. Hlynur Atli. Og hvað gerir hann? Hann þrumar á markið.
Þetta var nú ekki svo fast. Nei, ég held þetta að mér. Þetta var örugt. Ég var búin að hákvæða svona að það væri búin að þrjuma. 3-2. Góð vítaspyrna. Og svipuð spyrna hjá Jón Guðna. Já, hann er svo vill stóð. Káringar með sína fjórðu spyrnu. Já, Óskar Örn Hauksson og ég hef ekki, hann skorar. Ég hef ekki trú öðru. Já, veitu. Skulum bara sjá til henn. Já. En Óskar, er spyrnumæður góður? Það myndur til varnar. Og Óskar skorar, öruglega, beið þarna eftir viðbrunum frá Ögmundi og setti boltan hinn með við hann. Já, já, pottjétt mál hjá Skara. Tómas Leifsson næstur í rauninni og hann verður bara að skora, annars þetta búið. Það þannig, staðan 4-2 fyrir KR og Tómas Leifsson verður að skora til að halda vonum framara hér á lofti. Ætlar Hannes Þór að tryggja káringum í úrslitaleikinn, Tómas Leifsson, og hann skorar! Já. 4-3. Það von fyrir framvara, það Greta Sigfinnur Sigurðsson, sem tekur síðustu spynnu káringa. Það rétt. Ef að Greta skorar, þá eru káringa komnir í úrslitaleikinn. Já, verður þetta John Terry. Já, það var ekki rigningina, hann líklega ekki fara að renna. Það voru að lítið verið bleitið hérna. Það voru að hafa eitthvað leikið hérna, ég veit það ekki. Það er alveg nóg rigning úti. Já, Ögmundur verður að verja þetta. Það ljóst. Og Gretar. Hvað gerir hann? Og Káir í úrslitum. Ögmundur var svakalega nálætti að verja. Og er já, skiljanlega svegtur. Var í boltanum þarna. Jú, jú. Það Káiringar sem að fara í úrslitaleikinn. Annað ári rörð, allafan annað ári rörð, runnum við til fyrra. Já, og við runnum örsnætti yfir þetta að vera ekkert skorað í leiknum sjálfum. Bjarni Guðjónsson, Baldur Sigurðsson, Aron Breki Jósefsson, Óskar Örn Hauksson og Greta Sigfinnur Sigurðsson. Skoraði allir úr vítum síminn fyrir KR og KR-ingar fara í úrslitin. Já. Sigra 5-3 í vítaspyrnu keppni gegn frömmurum. Já, við draugum okkur í stuttlega en ekki fara langt því að hér er að hefjast leikur Vals og Fylkis og Já. Þar kemur í ljós hverjum hvort að sé Valur eða Fylkir sem mæta káringum í úrslitaleik. Já, drögum okkur lífi bíli. Yes. Boltinn í beinni á sporttv.is með Mílu. Míla, lífæð samskipta. The time of my life And I never felt this way before And I swear This is true And I owe it all to you Oh, I Had the time of my life And I never felt this way before And I swear This is true And I owe it all to you Ískápar Heldur betur Max Við þjónum ólíkum þörfum fyrirtækja á öllum sviðum Tökum þátt í vexti þeirra og opnum dyr að hagkvæmu og vönduðu atvinnuhúsnæði. Við erum Reitir, fasteignafélag. Harðviðar Val hefur í meir en 30 ár séð ánægðum Íslendingum fyrir úrvalsgólfefnum. Verslaðu við þá sem hafa reynsluna, Harðviðar Val, þegar þú kaupir parkett.